Sustitución en el Sevilla Fútbol Club. Se retira. La número 6, Toletti, y es sustituida.